Karolina. Wiktoria. Kolejnym elementem, który pojawi się na scenie, jest zespół, który przyjechał z Białorusi, ale zanim się pojawi, słów kilka o tym, co pojawiło się w międzyczasie, bo warto o tym powiedzieć. I tak, znakowanie rowerów tutaj za sceną, pan Tomasz Kierski razem z policją. Tu po lewej stronie radiowóz policyjny. Tam za niebieskim namiotem przyjechali strażacy i dzieci możecie dowoli korzystać z tego wozu strażackiego i zobaczyć strażaków, jak wyglądają, jaki mają ekwipunek, możecie podejść. Tam przy wlocie w ulicę 31 stycznia, czyli przy domu towarowym Libera, stoją z jeepem Willys. Możecie podejść, dotknąć takiego jeepa, przejechać się. W fosie są żołnierze z 11 Pułku Artylerii z Węgorzewa. Też można podejść, zobaczyć. A w strefie Malucha pojawiła się Myszka, Miki i przyjaciele. Też możecie podejść i zobaczyć. A teraz już, proszę Państwa, przed Państwem specjalnie z Białorusi, specjalnie z partnerskiego miasta Mozyr. Zespół Poleska Zorka. Poleska Zorka to inaczej Poleska, no bo Poleska to od Polesia pochodzi nazwa, a Zorka czyli gwiazdka, więc gwiazdeczki z Polesia, z Mozyra, którymi dowodzi Jelena Rudenko, honorowy obywatel miasta Chojnicy. Dobry dzień, drodzy nasi polscy друзья, nasz lubimy город pobratim Chojnicy. Мы с огромной радостью приехали до вас, как подарить вам, подарить по-белорусски, я мовлю, нашу концертную программу. И первый танец – это «Калинка-малинка» до вас, дорогие наши сябры. Не шуми же надо мной.
Ну а зараз наші малыши уже готовы. Будут маленькие мышки и маленькие-маленькие девочки. Итак, встречаем. Паровоз «Букашка». То маленький-маленький паровозик такой. Встречаем. Внимание, внимание! Паровоз «Букашка» отправляется в сказочную страну. Это были наши самые маленькие детки. Ну а сейчас солисты нашего ансамбля, девочки, станцуют для вас танец, который бывает только в сказках. Вы любите сказки? Итак, как там на Лысой горе? Под камень лежит, под камня того, ведьма речка бежит. Прозрачно на вид, ведь в речке вода, пить не надо ее никому никогда. В жару и стужу жгучую, чтоб не было беды, не пей ни в коем случае ты ветреной воды. Не зря солнце спрятано в красивые ряды, и ты ее заклятую не пей, не пей, не пей. Там не поют, не растут тростники, лишь козлы по весне пьют из ведьмы ряды. Бегают козлы на ее берега, чтоб быстрее у козлов подрастали рога. Жару и стужу жгучую, чтоб не было беды, не пей ни в коем случае ты ветреной воды. Не зря солнце спрятано
очень интересный шуточный танец. Принцесса Забава или замуж только по любви. Не хочу по расчету, а я по любви хочу. Свободу, свободу, мне дайте свободу, я птицей ввысь улечу. Чего же мы несчастные царевны? Нам законы запрещается любить в царских семьях. Уж таков порядок древний по расчету. Нужно замуж выходить. А я не хочу, не хочу по расчету. А я по любви хочу. Свободу, свободу, мне дайте свободу. Я птицей ввысь улечу. А я не хочу, не хочу по расчету. Молодые годы зря, нам все время надо думать о престоле, исполняя волю батюшки царя. А я не хочу, не хочу о престоле, а я о любви хочу. На волю, хочу я на волю, я птицей ввысь улечу. Но я не хочу, не хочу по расчету, а я Конфеты вы любите? Конфетки любите? Сейчас вам... Кто любит конфетки? Это белорусские очень вкусные конфеты. Спасибо. Ну а сейчас... Спасибо. Спасибо, принцесса, и спасибо, царь-батюшка. Черт за мной, подумала мужчина, а зачем так шина? Повернула я домой, снова черт идет.
Какие у нас красивые березки, какие у нас красивые мальчики и девочки, такие же, как и у вас. Итак, встречайте танец «Малиновка». Ale brzuszki mamy zdecydowanie i brzuszki można zgubić. Także zapraszamy dosłownie przy strefce malucha z kolei, to przenosimy się na scenę, więc szybciutko zmierzamy do... I teraz rozpoczynamy prezentację. Grupa seniorów za Państwu jedną z choreografii wieczoru.
Przykro mi tak, ale już jesteśmy znowu na liście mistrzostw Polski w karcenie. Amen, amen, Agata nam to... atak na przewodnika z użyciem skórzanki. Pierwsza sytuacja, jak się poszło, to na policjanta, który jest ustęp i jest ucieczka właśnie tego przestępcy gdzieś tam dalej. I co wtedy robi taki dany przewodnik? Chcę zobaczyć atak na przewodnika tutaj na Podolanta. Zobaczymy dzisiaj też taniec towarzyski, ale o wszystkim myślę, że najlepiej opowie pan Jacek Czapieski. Dzień dobry. Drodzy Państwo, to wielka radość, ogromna przyjemność wystąpić na Chojnickim Rynku właśnie z okazji Dnia Dziecka, bo właśnie z nimi od kilku lat sumiennie pracujemy. Jędrek Dolny, Weronika Janicka. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. The snow blows white on the mountain tonight. Not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the king. The wind is howling like a swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. A już teraz jedni z młodszych tancerzy
Dominik Czapiewski, Oliwia Kwapisz, tańce latynoamerykańskie. Oye, para la gente que le gusta esta carta, ahora digo ataca bro, ataca yo el mío también. Wielkie brawa, Dominik, z Oliwią, zatem kiedyś sambę i kubańską czaczkę. Para posiada taneczną klasę E i za moment zaprezentuje się po raz kolejny ze swoim finałowym tańcem. A tymczasem ponownie Jędrek i Weronika. I na finał Quick Step. A na scenie prezentuje się w swoim finałowym tańcu Dominik z Oliwią. Amerykański Jive.